Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan gua dan di Betawi Fishing. Malam hari ini biasa gua dibawa sobirin lagi. Cuma agak jauh. Nyata rame banget di atas. Cuma umpannya orang pada salah, jadi nggak pada narik. Mending pulang kalau umpannya salah. Karena nyampe-nyampein awak ikan gak dapet, pegel ya. Gue sekarang cuma bawa otet. Mudah-mudahan sih dapat banyak. Gua berdua sama Kamal. Eis, mantap. Blak, Woi. Langsung strike, Bro. Mama belum bau. Tadi langsung Mama bau. Baru mama naruh keting. Langsung nyebur. Habis nyebur langsung gelut. Makan. Ya, mudah-mudahan makan terus lah. Ikutin terus Betawi Fishing. Bye. Gampang. Wih, gila babon keting. Tangkat, tangkat. Angler Kamal. Mantap. Mantap. Wis, mantap. Strike. Babon nih. Ya udah biarin. Cubrek, cubrek. Wis. Kikuk kikuk. Malam mau gua gede-gede banget. Kikuk. Ting. Malam gua gede-gede Ting. banget, Lang. Gimana? Ini gua gede-gede nih. Bareng subscriber. Wah, Tangkutan mulu. Dari Ciledug ada tamu. Mantap. Lagi ngerakit. Enak kono. Sebelah sono dah. Trek lagi, Bro. Ke bro. Babon, babon. Ikannya belum kelihatan. Mana nih? Babon. Ikan uset giting, gua males megang antar giting. Cantengan. Babon. Babon, babon. Mantap. Trek ketiga. Mana orang kena? Payah amat lu. Gacor, kuy. Nggak pakai GoPro. Wih, strike. Mantap. Widih, babon mah bro. Mantap. Trek keempat. Oh, Babon nih lah pada bocah. Babon, babon. Mantap. Lanjutkan. Strike, coy. Truk. Mantap. Angler Jojo, uset gede bener tuh mah, buset. Keting ya. Tunjukin atuh. Buset, itu mah gede bener, lu lihat tuh ketingnya. Acan. Macan babon. Oke gile. Waduh, belah sana coba gue jom. Juga dapat bang. Waduh, sorry orang kelihatan. Remeng-remeng. Ya boleh jadi itu lagi madang. Ikannya madang. Gede banget loh. Gila. Kosot. Coba mana ikan ah, woi. Buset. Tuh. Buset. Di lengan tuh. Oke bau. Aduh, mantap. Lanjutkan. Sudah. Kosong. Mocel. Mocel. Waduh, pinggir mocel. Suwe. Ayo, ayo, semangat, semangat. Udah mulai makan. Mocel. Strike. Wih, rancak. Rancak, bos. Setruk no. Mana no? Setruk. Bagian dah gue pego gue jual. Set bos, berat bos. Iya bos, berat bos. Bros. Brobot, brobot. Angler, angler, angler. Oh, angler no. Brut bos. Brut. Brut. Ini mah telak lah. Wih, buset jatuh. Wih. Brut, brut. Widih. Boleh kok. Ntar balik aja. Aja. Ituan lah, make lap-lap dong Bang Jojo. Deh darah mulu. Ntar gua pepes. Tuh, lap, tuh, lap, lap. Lap lu ambil lang yang tebel no tadi. Awas lah, lu kena curinya. Nyelap, Gil. Nyelap. Oh, lap dari tadi. Gunting lap tuh. Ini lap ini tipis. Gunting aja. Oh, udah Ben. Udah lap gampang, ayo dah, ntar gue ngambil. Oh iya benar. Gil, gil, lap, gil. Berit. Tuh, ikan berit. Ikan gua itu harusnya. Harusnya mah lu nggak ngajak dia. Dia mah anak yatim. Iya, ya malah bagus berarti ini dia nih tuh, lihat tuh. Set. Baru kembali lagi hotel makan berong. Tapi makan berun. Jangan begitu, Ai. Tajam bener ini. Cuma yang tajamnya kan bukan Bawahnya dia. Naik. Lang, ada yang keracunan ini besok nih. Waduh. Masih di joran 6. Waduh, Putusin ini. keracunan lu. Putusin baik. Nah, patah gua. Patah kayaknya. Hidup jadinya. Udah pasang otet lagi. Sono. Tusuk bae otetnya. Oke. Tuh subscriber kita ngangkat. Bujuk buset. Dibuntut. Oh enggak, itu mah pantat yang madang. Ah, marah. Giliran diangkat ya kena dibuntut coba itu. Dekor no parah. Ikan bego nih. Kosong rumah. Trek no. Trek lagi subscriber. No. Mantap. Oke lah. Kita akhiri dulu buat hari ini. Ya, alhamdulillah masih dapat banyak, cuma nggak banyak-banyak banget, lumayan lah. Ikutin terus, pantengin terus Betawi Fishing. Yang belum gabung jangan lupa subscribe, like, and comment. Assalamualaikum.